Mahamaya constituency keparlo along Dokmoka Rasinja Aklam along pining 2026 apharman aningkan asengkan itum chipu thekthe aningkan angkangthim angthim ko-an dak Karbi arat kedo non pusitame ilitum thekdam longlelang, lapuson alang kethe mate banpani abang ke ilitum thekdam longlelang. Lasi nelitum kevangji abang ke dak nelitum pinan chethanlo, nelitum dak patirpipon ke Karbi Lo Charli Asong lapen KNO lapen KATWA lapen KSA lapen nelitum akhai Edison Tokbi akhai pen KSYC nelitum labangso telephone pen nelitum chethan chimumsi pini labangso dak Dokmoka along kephovek lang kethe abang nelitum ahin pen nelitum la song phli ahin pensi komane 500, komane 200, komane 100, lason cherung pensi pini dak ke-ongdung arat aphan nelitum avedet sitame nelitum ningduk pen alu, dali, musuri lapen pinan dak arloso atum, so arlo atum aphanta nelitum kenangsot adovai sitame nelitum pi pajirponlo. Neli lasi jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri abang ke je kephovek abangphu abangpi, komane abangphu abangpi atum ke ningkan akangthim akangthim pen hajira kachongdat pensi labangso hem kachokim atum ta do. Komane abangphu ke abi phak lapen vo kalukson atum ta do. Komane abangphu ahem ke la gari bank installment pen cho-en chot sitame kalukson atum ta do. Komane abangphu atum abang ke bike lapen auto sitame kachonam loan ke-en pen sitame do. Lasi lahai aputhak aphan neli kachiningri abang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen Assam Sorkar aphan abang ke juntu la loan ke-envek pen kanahokdun abangphu abangpi atum aphan ke ningkan chiklo throk lapen ningkan isi abang ke map nangji pusi nelitum sodak pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan chiningriponlo. Lapen ahem bi phak vo kalukson atum aphan sitame kisuman atum abang ke osomar atum ta non ta keso memelang pusi nelitum dak arong arat atum nelitum chingki chethanponlo. Lasi lahai abangphu atum aphan ta kelele kephophe atum dolang pusi nelitum aphan nangthan damju. Lasi alanglitum aphan ta prapjin pen se kelangji aphan pen chenglok, bi vo phak alanglitum kachopangreng pen chenglok lahai kerapji aphan, hem kachobuche puthot kemesenji aphansi alangtum aphan prapjin pen kephophe atum aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council lapen Team Karbi Anglong akhai Doctor Tuliram Ronghang aphan jasemet pet nelitum dak song phli ahin pen dak Dokmoka Rasinja Aklam athengno rat ke-ongdung along nelitum chingki chethanponsi nanglitum aphan chiningriponlo. Nelitum ahoklo Karbi tangte Karbi pu amen nelitum kaike ta nelitum anut bangphutin ta chinilo. Lasi nelitum ke konama kesung keduk, konama kephovek abangphu abang ke nelitum chirung chot. Sikai si alu, lin, dali asapso, sang asapso sitame, sang isan sitame nelitum angton kepho abangphu abangpi aphan kepaleji aphansi nelitum kerap aphansi nelitum kadokave abangphu aphan ta rat Karbi Anglong arat do-an aphan ta pachiniponlo.